Ferðaþjónustan er einn af undirstöðu atvinnuvegum þjóðarbúsins og erlendu ferðamönnum fjölgar ár eftir ár. Í fyrra voru ferðamennirnir 1 milljón og því jafnvel spáð að á næsta ári verði ferðamenn 1,5 milljón. Aðdráttarafl íslenskra ferðaþjónustu tvímælalaust náttúra landsins, 8-10% þeirra ferðamanna sem koma til landsins gera það vegna náttúrunar. Þegar ferðamönnum fjölga svo hratt þurfa innviðirnir svo kölluðum að vera traustir. Ferðamálaþing 2015 verður haldið í menningarhúsinu Hofi á Akureyri miðvikudaginn 28. október. Þar verður kastljósinu meðal annars beint að stefnumótun einstakra svæða, stjórnun og skipulagi. Ferðamálaþing er árleg ráðstefna sem að ferðamálastofa stendur fyrir og er haldin til skiptis í Reykjavík og síðan hitt árið svona einhverstaðar út á landi og þarna svona kemur saman fólk af öllum stigum ferðaþjónustuna, hvort sem það á stjórnsýslu stigi eða og svo fyrirtækir í greininni, bæði smá og stór og svona ráða ráðum sínum og horfa fram á veginn gjarnan, þetta er svona hefur gjarnan tengt svona einhverju skipulagsmálum og svona því sem að hæst ber kannski ferðaþjónustunni hverju sinni, hvaða málefni sem það svo eru. Er það fjölmenning? Já, ég held að við séum svona nálægt í að slá fjöldamenn núna, við erum með svona rúmlega 240 þáttakotur skráð, þannig að þetta verður bara ljómandi skemmtilegt. Þið komið vantilega til með að ég tala hérna þennan nýja vegvísi ferðaþjónustunnar. Já, meðal annars, það eru mörg fjölbreytt erindi og bæði innlendur og erlendir fyrirlesarar. Og vegvísin er einmitt á dagskrá líka og verður sjálfsagt ræddur þarna í pallbúsumræðu snemma dags. Eru skipta skoðanir þennan vegvísi? Er það ekki alltaf svoleiðis með allt? Að það hafa allir sína skoðun? Það er útlit fyrir að ferðamenn sem að koma til landsins á þessu ári, þeir fari vel yfir milljónina. Hvað er það svona, ég helst svona í svæðisbundnu skipulagi þá sem að ferðaþjónustan er núna að tala akkurat? Það sem við núna verið að tala er aðalega hvernig við náum að dreifa ferðamönnum betri yfir landið og hvernig við getum eflt grunngerðina á þessum stöðum þar sem mest ásóknin er. Og þá bara allt undir í raunni, það eru göngustígar, það eru klósettmál, það eru veginir okkar, nánu allt sem kemur að grunngerð sem að ferðaþjónustan snertir. Klósettmál, þau voru einmitt til umræðu síðasta sumar? Já, það eru alltaf í umræðu, þetta er eitthvað sem allir þurfa að gera. Segja má að vegakerfi landsins sé lífæð ferðaþjónustunnar og samtök ferðaþjónustunnar hafa margoft ályktað mikilvægi þess að styrkja og viðhalda vegakerfinu. Þetta er auðvitað algjörn lykilatriði ferðaþjónustu, það eru samgöngugundar og ekki síst óttar eftir að ferðamönnum hefur ferða að fjölga svona utan háannar og yfir vetra tíma þá þetta hefur orðið enn mikilvægara en áður að huga vel að þeim málum þessari vetrar þjónustu sem að brennu talsett á ferðaþjónustinni. En svona heilt yfir auðvitað síðan auðvitað snúast vega kerfismálin líka skipulag því að það auðvitað viljum við ekki hafa bara malbikaðar hraðbraut til allstaðar því að hérna, það þarf að skipulegja þessi mál eins og önnur hvar eiga að vera góðir vegir og hvar eiga að vera vegir með annars konar af annari gerð sem að henta öðrum ferðamönnum. Á ferðamálaþingi verða veitt umhverfisverðlaun og einnig verður gæða áfangastaður Íslands útnefndur. Stundum er því haldið fram að því ýmis vinna í skipulagsmálum hafi setið á hakanum hjá sveitarfélögunum þegar uppbygging og skipulag ferðamannastaða er annars vegar. Það er alveg ljóst að það eru ýmis tækifæri í skipulagsmálum bara eins og þau eru í dag sem mætti nýta betur. En það er náttúrulega þannig út á landsbyggðina, það er oft þannig að það eru fáir sem eru að vinna verkin og það þarf alveg tvímælalaust að spýta í og reyna að nýta þau tól sem þó eru fyrir. En það er um það sem við viljum gera með þessu þingi, það er að vekja athygli á því sem þó er hægt að gera, þó að mörgu þurfum við að breyta líka. Sveitarfélögin hafa ýmis tól kannski sem ekki hafi verið notuð alveg til fulls. Já, þau hafa ýmislegt, það er ýmislegt liggur í skipulagslögum til dæmis sem að mætti nýta betur. Það mætti nýta betur deiliskipulög og aðalskipulög og skilgreina kannski ferðaþjónustun og hlutverk hennar betur í svoleiðis skipulögum. Sveitarfélögin telja sig ekki fá nægar tekjur vegna ferðamanna og þau hafa beint því til ríkisstjórnarinnar að gerðar verði breytingar á tekjustofnun sveitarfélaga. Já, það hefur verið. Þetta hefur verið talsist í umræðinu og verður einmitt eitt af því sem við tölum á þinginu.
Það stundum sagt að sko að heili ferðaþjónustunnar sé í Reykjavík að því að það séu svona öll stærstu fyrirtækin og það séu hlutið geta skipulaðir en það eins og þannig að hjartaslær og hjarta og lungun eru öðru á landsbyggðinni og það þangað sem að ferðamennirnir sækja og það hefur svolítið verið kannski talað það að það séu of mikið það að þetta sé allt gert út frá hérna frá suðvesturhorninu og svona staðir síðan þar fyrir utan þeir séu ekki að njóta þess fólks eða njóta afrakstur þeirra gesta sem að þanga að koma. En þetta svona eitthvað sem að einmitt verður tekið til umfjöllunar á þinginu. En hvað sýnist þér svona núna, næsta sumar, verður mikil aukning út á landi? Ég held að sé engin teikn á lofti allavega annað heldur en að það heldi áfram fjölguninu. Mér sýnist að þetta ræðist alveg af sætaframboðinu og svona með fréttur undanfarinna daga þá verðist nú flugfélögum sem að alltaf fljóta landsins heldur vera fjölga heldur en hitt. Við erum að fá beina tengingu inn á til Egilsstaða sem eru þetta mjög ánægilegt og vonandi kemur þeim til með að fjölga þessum svona beinu tengingum við fleiri staði heldur en bara Keflavíkurflugvöll. Það allstaðar verið að byggja hótel, þetta bóla? Ég held að ferðaþjónustan sé komin til að vera en það veltur náttúrulega okkur hversu vel tekst til. Hversu vel við erum í stakk búin til þess að taka móti auknu fjölda og nú bara spýti lóana og halda áfram öll saman.